Mông anai Jrai New Free bơni abih bang wơ̆t wa, ayŏng adơi plơi pla hăng khăp ing kơ mơi mơdung. Yua dah lu mơnuih tơña yua hơget lĕ, arăng hil pơmă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn tơlơi arăng hil kơ ta lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh met wa, kơ mơi ƀuh kơsem dlăng tơdah ta dlăng, tơdah ta ƀuh tơhnal thâo jơlan ta hmâo rŭng răng ôh kơ tơlơi arăng hil. Yua kơ tơlơi arăng hil ta lĕ yua dah ta thâo krăn, ta hmâo lŏn ala kơ ta pô. Yua hơget lĕ ñu hil kơ ta, ñu hil kơ ta lĕ hlâo tơ ơi yă ñu ƀing Yuan anai lĕ ñu trŭn mơ̆ng miền Bắc ñu dih. Ñu trŭn pơ ta, ñu pơmĭn ơi yă ñu lĕ ñu dŏ čang čê đôč. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, hơnai ñu hil kơ ta lĕ, ñu ƀuh lŏn ta hiam klă, laih dơ̆ng čư̆ čan kyâo pơtâo lu mơta hăng tơlơi mơdrŏng sah tơlơi mơak mơai. Laih dơ̆ng, ñu thâo laih, lŏn ƀu djơ̆ Yuan anai lĕ ñu ƀu thâo ôh, ta pô či pơphun pơ lŏn. Ñu thâo met wa. Kơñăm mrô sa hlâo dih ñu kiăng djăp tăt, tui ih Blŏk Ih Ngông đưm hlâo dih, laih dơ̆ng ih Ba Mơñol hlâo dih. Ta ƀuh, sa boh čô mơnuih đôč, tui grŏng, tui đuaĭ čar Kur, laih djai ƀơi anih čar Kur anŭn, laih dơ̆ng truh čar tač rơngiao, ơi khua Kơk Ksor. Yua anŭn kơ mơi hmâo mă, tơlơi Yuan lĕ anŭn, tài liệu, tơlơi hmâo mă hră mơar, tơlơi yet lĕ kơ lĕ ană ƀôn sang, mơ̆ng anai čar Dega ta ƀuh lu mơta hăng tơlơi mơđung klă. Ơi khua Kơk Ksor ñu hmâo mơdah Yuan pia tuyên bố phiên họp thứ 80, ñu yua khua CRFD kơ tơlơi yet lĕ anai. Lăm lơ 20 blan 2. Ta ƀuh kơ tơlơi truh lơ 12 thŭn 2022 kơ tơlơi mơdah ruă ruê đĭ kơ tơlơi ta jing pơphun pơ lŏn. Yua anŭn ñu dŏ ih ƀuh laih, ñu dŏ ñu ơi kơ sang. Ñu ơi kơ dêh, ơi kơ dram gơnam ñu xây dựng pơ kơ ta ñu lĕ. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh, ñu xây dựng ñu pơđĭ dram gơnam kơ ñu. Yua anŭn hơnai lĕ ñu kiu păn, tơdah ƀu hmâo ôh mơnuih met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ñu či lŏm abih bang kiăng djăp tăt. Mă mơ̆ng thŭn 75. Ih thâo mơ̆ mơ̆ng thŭn 75 lĕ tui ñu ƀuăn krơ̆ng hăng ană ƀôn sang ƀôn hơkŭm, laih dơ̆ng ñu kiă kriê wai lăng ta hiam tăm ñu lĕ. Sang, laih pơtô brơi tơlơi mơ̆ng sang ta phui ƀơ̆ng. Ngă sang, ngă hma, lu mơnơ̆ng mơnuă ñu kiăng ngă pơ ta. Đưm ñu trŭn pơ ta Yuan, rơnŭk đưm dih. Tui ta ƀuh ñu čih anŭn lĕ rơnŭk thŭn Yuan ñu iâu dân 54 lĕ ñu trŭn, ñu hmâo ngă phă tơlơi ôh. Ñu dŏ pơ ta dih. Anŭn ta hơnai lĕ ta dŏ iâu Yuan 54, Yuan 54. Ƀing ñu, ñu trŭn lĕ ñu kơnơ̆ng ñu sĭ mlĕ đôč. Ñu hmâo trĕ kyâo, ñu hmâo ngă lŏn ôh. Sang ñu thŭn hlâo dih ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă, ñu thâo ñu dŏ čang čê đôč. Ñu kơnơ̆ng mă mơnơ̆ng mơnuă sĭ dram gơnam anŭn lĕ ñu pia kơ lĕ kơ xây dựng miền Bắc ñu dih. Laih dơ̆ng sang ñu lĕ ñu trŭn pơ ta tơnap ai ñu mơ̆n mă lŏn, sang mơ̆n lŏn đôč, laih lŭk adrăng tê đôč met wa. Samơ̆ truh ñu lăng ƀrư̆ ƀrư̆ hiư̆m pă. Mơak tui, ñu ngă sang. Ñu ngă sang Yuan pia anŭn sang kŭn kô̆ tăm yơh, sang kơjăp, sang čơmang, sang hlâo, sang sai tăm yơh. Anŭn hơnai lĕ arăng lĕ kơ lĕ lŏn ñu lĕ hiư̆m pă. Ñu hil yơh. Hlơi ñu hil blung hlâo. Ƀu djơ̆ ñu hil kơ ta anai ôh, ñu hil ơi khua ta đưm đă hlâo dih, ơi Kơk Ksor hlâo dih. Hil kơtang tăm hiư̆m pă. Từ ngày 20 tháng 2 năm 2012. Ơi khua ta pơdah kơ bruă tuyên bố kơ tơlơi lŏn ala. Anai črê pê ta jing pơphun pơ lŏn. Hlâo dih ñu pơdah, pơdah mơ̆ng tơlơi mơ̆ng hră mơar đôč djăp anih ñu hyu, ñu pơdah đôč samơ̆ ñu truh thŭn 2012 anai lĕ ñu pơdah tar ƀar. Brơi thâo. Lĕ djăp anih ƀuh ƀơi anih čar Mi. Hlâo blung hlâo lĕ ñu pia anai čar Rôm. Samơ̆ ñu dŏ čar Mi, samơ̆ ñu pơdah čar Rôm, djăp čar pă Thụy Sĩ ñu wơr dih, ñu pơdah dih. Samơ̆ truh 2012 hiư̆m pă ƀơi ñu pơdah, ñu pơdah ƀơi Nha Trang. Anŭn kơ mơi kiăng đung hăng tơlơi yet lĕ. Anŭn ñu lĕ do ông Kơk Ksor trình bày ngày 20 tháng 2 năm 2020, năm 2012. Anŭn ñu lĕ anai, người Đêga bản địa hay còn gọi là người Thượng đã sống ở Tây Nguyên thuộc nhóm 5 Đông Dương từ hàng nghìn năm nay. Chúng tôi chưa bao giờ yêu cầu sự giúp đỡ từ các cộng đồng quốc tế cho đến sau năm 1975. Ƀu ñu lĕ. Anŭn tơlơi pơdah mơ̆ng hlâo dih ka ƀu hmâo pơdah yom thưr kơnơ̆ng ñu pơdah đôč kơ tơlơi anai. Khi cuộc chiến tranh Đông Dương lần thứ nhất và lần thứ hai bắt đầu trên quê hương tổ tiên, nhân dân ta đã phải chịu nhiều đau khổ. Anŭn lu mơta kơ tơlơi dleh dlah hăng tơlơi djai brŭ hăng tơlơi blah ngă. Jing ană ƀôn sang tơlơi yua kơ tơnap yua kơ arăng đôč ƀing wa. Tui hăng ơi khua Viêm Thom Kơk Ksor dah tơlơi yơh lĕ anai. Yua kơ tơlơi, ta ƀuh, ta thâo, ta krăn kơ bruă mă. Samơ̆ ta thâo ƀuh ôh kơ tơlơi hơdră, mơneč kơ tơlơi mă bruă anai. Anŭn anai Yuan lă anai hiư̆m pă, ñu ƀu khĭn tŭ ư ôh jing ta jing pô phŭn ƀu lŏn, Yuan lĕ pơhiăp Yuan ñu lĕ người dân bản địa. Ñu lĕ ta lĕ mơnuih di cư mơsĕ tơ ñu mơ̆n. Samơ̆ ơi khua Viêm Thom ñu lĕ ta hơdip ƀơi thŭn lŏn ala hmâo tŭm pô thŭn laih. Anŭn ñu lĕ. Mă mơ̆ng ñu yâo thuộc năm Đông Dương từ hàng nghìn năm. Nghìn năm nay ñu lĕ tŭm thŭn laih pơ Yuan phrâo trŭn nao pơ anih lŏn tŏp ngư ra thŭn 75 đôč. Samơ̆ ñu lĕ ñu yap ñu či jing pô phŭn ƀu lŏn. Anai tơlơi anai găl mơ̆ hă ƀơi kơnưl pô anăp mă bruă quốc tế, bruă wĭ tơlơi anai. Dân rah kơ mơi tơlơi čun kơ tơlơi anai. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai mơ̆ dŏ pơkă dơ̆ng kơ tơlơi anai. Chúng ta không tạo ra những việc chiến đấu, nhưng chúng ta là nạn nhân của những cuộc chiến đó. Ƀơi yơh. Ta ƀu hmâo blah hăng Mi, ƀôdah hmâo blah hăng Prăng ôh, hlơi ngă tơlơi blah anai. Tơlơi blah anai lĕ jing ƀing Yuan. Ñu pơsua akŏ dăng tơ ñu Yuan Bắc hăng Yuan Nam đôč. Mục đích ñu lĕ kiăng chiếm đoạt Tây Nguyên rơnŭk Bảo Đại, Nguyễn Văn Thiệu. Bảo Đại dih, trŭn ñu kiăng mă lŏn tăm samơ̆ ñu ƀu hmâo cơ hội ôh. Buộc ñu lợi dụng ñu blah sua khua dăng tơ ñu pô đôč. Ƀing Yuan anai. Anŭn anai ta jing pô phŭn ƀu lŏn ta djai yua tơ ñu. Ñu iâu Prăng ta djai yua kơ Prăng, iâu Mi ta djai yua kơ Mi mơ̆n. Hơnai Yuan Cộng sản Nam, Yuan Nam ta djai Yuan Cộng sản anai ta djai mơ̆n. Yuan Bắc ta djai mơ̆n. Anŭn anai jing ta mơnuih nạn nhân đôč. Laih dơ̆ng ñu lĕ đã 37 năm kể từ khi cuộc chiến tranh cuối cùng kết thúc và mặc dù người dân Việt Nam đã thịnh vượng và được hưởng tự do, nhưng người Đêga bản địa vẫn tiếp tục bị đàn áp vì những cuộc chiến tranh đó. Ƀơi yơh. Lu mơta kơ tơlơi chiến tranh ƀing tơlơi tơnap tap hăng tơlơi tlan ñu lĕ ih ƀuh hơnai ƀing Yuan hơnai. Lŏn anai lĕ ñu lĕ hiư̆m pă lŏn Bác Hồ. Ƀu djơ̆ lŏn čar tơpă ngư tơpă ôh. Ih ƀuh hmâo ayŏng adơi ta đơi pơčah hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ dah kiăng hmâo lŏn ala gih blah mơ̆ ih gih. Mơi blah đưm dih mơi hmâo lŏn anai. Hiư̆m pă ƀuh mơ̆ hă anăn Jrai Rơbê anăm mơ̆ng tơña Đêga ta iâu ƀing Yuan ñu nao blah. Iâu ƀing Mi nao blah. Ta hmâo iâu ta hmâo pô hră, pô pơhiăp lĕ kăn hmâo chữ ký ta lĕ. Iâu. Čar ta či arăng nao mŭt blah ta. Tơdah ta pơgăl hăng tơlơi djơ̆ hăng tơlơi gêh găl. Ñu iâu Mi, ñu mă lŏn Mi. Iâu Prăng, ñu mă lŏn Prăng. Prăng ƀu djơ̆ ôh ñu mă lŏn čar tơpă ngư tơpă jing ta. Yua anŭn tơlơi tlaih čun kơ mơi yơh lĕ, mơtă kơ ană ƀôn sang, kơ lĕ ƀuh klă kơ tơlơi anai. Anŭn hơnai lu kơ met wa ană mơ̆n plơi pla ta yuang tơlơi kơƀah, ƀuh ta blah Yuan ƀu tui ôh. Ƀu djơ̆ ta blah ră anai mơ̆ng đưm ơi yă ta met wa khua mơtuan ta đưm djai laih ta hmâo blah kơ ñu ôh, ñu đôč blah kơ ñu ta. Djăp pul djuai anai, ta djai yua kơ arăng pơsel đôč. Ta ƀu hmâo sa phao kơtuang hmâo hơget ôh, ta jing mơnuih pô phŭn ƀu lŏn, ta hơdip ta lĕ mơsĕ hăng mơnuih ta lĕ ƀu kiăng tơlơi mơdrŏng. Hơdip guah tlam tăm ăt yơh. Tơlơi pơdrŏng ơi yă met wa khua mơtuan ta đưm đă ră hlâo dih phŭn kha ta hlâo dih. Pơdrŏng ta lĕ ƀu djơ̆ mơdrŏng tui mơsĕ rơnŭk anai ôh. Đưm dih pơdrŏng ta lĕ hmâo čing čeh, hma, lŏn dlai ta. Ta ngă ta hmâo djă dlai, hmâo kuar čư̆ ôh. Tơlơi phiăn ngă Jrai Rơbê mơ̆ng tơña Đêga lŏn dŏ rơngai dlai tơm ăt ta ngă tui hlơi ta kiăng ngă. Ta nao dlai anai ta ngă tơ 3 thŭn, 4 thŭn ta lui hĭ ta ngă tlâo čong dlai mơkăn. Samơ̆ tơ Yuan ngă anai hiư̆m pă, ñu trŭn pơ ta. Ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă, ñu ngă hmâo ƀiă đôč. Ñu ƀu thâo phŭn apuh, ƀu thâo phŭn akhai ôh. Tui hlơi ñu kiăng ngă. Yua anŭn ơi Viêm Thom ñu mơdah trình bày anai, ñu mă mơnŭn yơh ñu hil kơ ta mơnuih Đêga, anŭn ñu lĕ Fulro ñu lĕ ta. Samơ̆ arăng ƀuh mơ̆ hă, amăng lịch sử, dòng lịch sử thế giới Fulro pơdjai mơnuih diệt chủng hă, ƀu hmâo ôh yơh lĕ. Chính Đảng Cộng sản Việt Nam diệt chủng người dân Tây Nguyên bản địa. Anŭn tơlơi mơi yơh lĕ anai, hăng tơlơi ta ih ƀuh trŭm klŭm. Anŭn kâo răk ƀiă kơ tơlơi Yuan hăng tơlơi ñu tŭ juă anai. Sở dĩ nhà nước Việt Nam áp đặt các chính sách áp lực, đàn áp, thanh lọc sắc tộc đối với người dân chúng tôi là do pháp lý phân biệt đối xử vốn có đối với người thuộc các dân tộc khác. Anŭn tơlơi ñu phân biệt hăng tơlơi đối xử hăng ta lĕ, ñu lĕ ta jing mơnuih dân tộc thiểu số. Lĕ klă ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih dân tộc thiểu số ôh, ta jing người dân bản địa, jing mơnuih hmâo lŏn ala. Ih ƀuh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn người dân tộc thiểu số, yua hơget dân tộc thiểu số lĕ ñu brơi triệt sản anai. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp ta ñu ƀu brơi ta hrăm ôh. Thậm chí ñu kiăng dập tắt hrăm tơlơi ñu đôč, ñu ƀu kiăng hrăm ôh tơlơi ta, ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơ̆n wă, mông anai kơ mơi bơni, ayŏng adơi ƀôn sang, mơi tlaih čun biă tơm anŭn, hmâo mơnit mông mơi lĕ lu hloh dơ̆ng yua anai mơi pơčah biă mông đôč, tơm ƀuh hră tơdah ih kiăng lăng, ih plĕ, ih pŏk kơ gô lĕ, ih thâo, yŏng lịch sử, ih khua Việt Nam mă bruă ñu pơdah laih, hlâo mă mơnŭn, arăng hil ñu truh kơ ta ră anai kơ kai mơ̆n. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ih.